Ixeddem iẓẓa lejdud, ad tḍerr lfakya ɣlayen, wala tt-yeswa lmal teffud. Lukan ad s-teǧǧeḍ dayen, tmeɛrust iẓẓa lejdud, ad tḍerr lfakya ɣlayen, wala tt-yeswa lmal teffud. Ma ulac-iken ay ilmeẓyen, amek ara nefreḥ leɛyud? Ma ulac-iken ay ilmeẓyen, amek ara nefreḥ leɛyud? Leɛqel wid iẓewren, mlet-aɣ wara tt-iɛemren. Leɛqel wid iẓewren, mlet-aɣ wara tt-iɛemren. Tamurt teḥwaǧ arraw-is, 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 timura d-iččuren, tamurt teḥwaǧ arraw-is, timura d-iččuren, tamurt teḥwaǧ arraw-is, timura d-iččuren, tamurt teḥwaǧ arraw-is, timura d-iččuren. Aṭas. Yeɛni, ur ẓriɣ ara ma la ttarguɣ neɣ d tidet. Yeɛni, taɛkumt-agi d-yersen ɣef tuyat-iw, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ-as. Lxir-agi-nwen, lxir, rrwaḥ-agi d-ruḥem. Xaṭer jebdeɣ iman-iw si ccna, mazal, mazal, ma ɣezzif leɛmer ad d-rnuɣ, ad ɛawneɣ imecṭuḥen, ḥaca ma ɣliɣ dayen. Ass-agi, yeɛni, mi d-tusam ɣer dagi, mi ken-walaɣ akkagi, yeɛni, d lferḥ ameqqran. Am akken d-nniɣ, taɛkumt, balak ur s-zmireɣ ara ad d-yeɣlin ɣef tuyat-iw. Mreḥba yes-wen. Ur nettarra di lxir ma nezmer. Ad cekkreɣ aṭas widak i ixedmen tameɣra-agi, widak i yi-d-yewwin, Murad, Muḥend Saɛid yettili-yi, akked les associations, akked leḥbab-is-agi i t-iɛawnen aṭas. Ad s-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ur cekkreɣ aṭas widak mi d-iheddren s yelli, d leḥbab-iw, d widak ḥemmleɣ aṭas. Ur s-id-nnin ara qbel ass-agi, axaṭer balak bɣan ara ad iyi-sferḥen, ass-agi sferḥen-iyi, akken d iyi-sferḥen kenwi, akken d iyi-sferḥen widak organizin, widak iɛawnen di lḥefla-agi. Ad wen-iniɣ ad iketter Rebbi lxir-nwen, ad ken-issefreḥ Rebbi deg yixxamen-nwen, s warraw-nwen, ad teḥyu Lezzayer-nneɣ, u ad teǧǧuǧeg teqbaylit-nneɣ, u ad tekter tagmat-nneɣ, d wagi i d-nniɣ. A sidi, xas Rebbi Dda Kamal ad yernu ad yeqqim 2 ddqayeq dagi, axaṭer ad as-nefk arraz, d acu uqbel, a s-yini i Dda Lḥasan Ziyani, ad d-iruḥ ad d-yini sin imeslayen ɣef Dda Kamal Ḥmed. En attendant, Si Ḥsen, Si Ḥsen Ziyani. Iruḥ-d spécialement Dda Lḥasan bac akken ad yerr tajmilt i Dda Kamal. Si Ḥsen Ziyani d afennan ameqqran, un grand poète, un grand romancier, d aḥbib-iw, d argaz i ḥemmleɣ aṭas, ad s-iniɣ ula netta merḥba yes. Azul fell-awen. Tanemmirt-nwen akk, tanemmirt i les organisateurs, tanemmirt i yifennanen i s-igan tajmilt s tudert i Kamal Ḥemmadi. Nekni s Leqbayel, malheureusement, nesɛa lproblème-agi, des fois nettraǧu arma yemmut yiwen i wakken ad s-nerr tajmilt. Ihi tanemmirt i s-tt-yerran deg tudert-is. Ḥaṣun, heggaɣ-d kra ara d-iniɣ, mais j'avoue que c'est un peu prétentieux de ma part de vouloir parler de Kamal Ḥemmadi en une page. C'est un peu difficile, mais bon, comme c'est un ami, je peux me permettre à raccrocher, donc ad aɣ-isamḥ ma yella kra i nettu neɣ kra n wacu i neɣleḍ. Am akken i d-nnan akk wiyaḍ, ur ttɛawadeɣ ara ayen i d-nnan, son parcours, c'est quelque chose de considérable, d'indescriptible, d'inénarrable. Moi, je retiendrai surtout le fait qu'il a formé une relève. Je me rappelle du milieu des années 60 jusqu'au milieu des années 70, l'invasion culturelle, l'anti-kabylisme qu'il y a eu en Algérie. Amer mačči d Kamal Ḥemmadi et la relève qu'il a formée, ifennanen n wass-agi akk ur ttilin ara, ilaq ur d-ttilin ara, ilaq ur ttiliɣ ara ass-agi ad wen-d-ɣreɣ asefru-agi. Il a quasiment fait face seul contre tous. Am akken neqqar s teqbaylit, deg ccetwa iqubel aḍu, deg unebdu yerra-d tili. Ad awen-d-iniɣ kan ce que j'ai retenu i d-iɣlin kan deg uqerru, parce que c'est pas possible de tout dire en une page. Ihi, a ḥesra a zik-nni, a sseɛd wi cfan kra. Cciɛa tewweḍ igenni, nzux yes-s i tmura, ay yewzen mi ara d-nini Kamal Ḥemmadi d Mura. Deg useggas 53, Muḥend Racid yecna-t. Seg umezgun ɣer teḥkayin, mačči yiwet, mačči snat, iɛawen arrac tiḥdayin, d Ǧamal Ɛellam yufa-t. Ay idurar-nneɣ ɛlayen, iwḥec timeṭ-nnes lɣerba. A lkas yexlan ixxamen, ma nessaweḍ leḥqen rrekba. Ma ɣaben win iẓewren, ma ɣaben wid iẓewren, annaɣ a Rebbi ɛǧaba. Yecna lferḥ, yecna leḥzen, igerrez-as lmusiqa. Ay afellaḥ ikerrzen, mi d-mmektiɣ iḥeqqa, taɣect n mmi ɛzizen yecna-tt Lḥaǧ Lɛenqa. Tuɣac yeksa-d d imyaten, mačči d yiwen ad t-id-nebder. Bujemɛa d wid nniḍen, llan deg-sen wid, Bujemɛa d wid nniḍen, Yusef Abeǧǧawi yeḥḍer, llan deg-sen wid yemmuten, ar ass-a ad ten-id-ncekkeṛ. Mačči d wiyaḍ i ɣ-d-innan, neqqar-d ayen umi d-necfa. Cqan i medden ma nnan, yewwi-tt-id akk d Crifa. Yellem-as isefra cnan s lɛud netta d Ḥnifa. Yura i ṭṭaleb Rabaḥ, Mengellat d Ɛetmani, Anisa Wrida am lemlaḥ, Seɛdawi d Slimani, s Karim aṭas ay nefṛeḥ, Ṛṛeḥmi Mulud Mhenni. Ajrir mazal d aɣezzfan, lawan yuɣal d tamara. Nezmer ad neččar ikufan, amer ad t-id-nejbed merra. D acu kan, Dda Kamal ad s-nekkes urfan, ad s-nernu lǧennet i Nura. Ameqqran dima meqqer, Si Ḥessi Ḥsen Zeyyani, d amedyaz, d afennan ameqqran, d argaz n lɛali, yuḍen, yekker-d, yusa-d, axaṭer ḥemmleɣ-t u iḥemmel-iyi, u mazal ncallah ad yekteb ayen igerrzen akken akka i d-yeɣra, u ad yekteb aṭas n tuɣac, axaṭer aṭas n tuɣac icebḥen i tessnem merra, iɣenna-tent qbel, ixdem-itent qbel ass-a. Ad s-iniɣ merḥba yes-k, u ad ak-yefk Rebbi s lxir. Ihi, yewweḍ lweqt anda ara nefk arraz i Dda Kamal. Dɣa ad wen-d-iniɣ, ma nfuk akka, ad iruḥ Dda Kamal ɣer l'Agora-nni, win yebɣan ad yeṭṭef akked-s lewṣayef-nneɣ, ila Dda Kamal, xas yeɛya cwiya, lameɛna lukan ad neǧhed amek akka yeǧhed akka, acu ɣ-yuɣen. Dɣa kan, uqbel ad nettu, tafsut, asmi-s, aggur-agi n maggu, ad tettwalim aṭas i yellan deg-s, ad wen-d-iniɣ d acu n tmeɣriwin i yellan. Donc, ad nebdu, iḍebbalen.